Si l'on vous dit mignonne, allons voir si la rose qui ce matin avait déclose. Ou bien encore, quand vous serez bien vieille un soir à la chandelle, vous devinez qu'il sera question de Ronsard, le prince des poètes et le poète des princes. Il fut un des piliers de la Pléiade qui avait comme ambition d'égaler la poésie latine et plus encore l'antique poésie latine ou grecque. Je vous propose deux textes, l'un de Ronsard lui-même et l'autre qui parle de Ronsard. Le premier se rattache au genre un peu potache qui fut celui des prédécesseurs de notre poète. C'est l'histoire d'un pauvre homme qui s'adresse aux parents de sa fiancée afin qu'ils empêchent le médecin de venir trop tâter les appâts de la demoiselle Marie. Le second est écrit par le roi Charles X, contemporain de Ronsard, un roi qui connaissait les privilèges de sa fonction, mais reconnaissait également la supériorité ultime du poète, du moins quand on parle de Ronsard. Le méchant médecin. Ah, que je porte de haine et d'envie au médecin qui vient, soir et matin, sans nul propos, tâtonner le tétin, le sein, le ventre et les flancs de ma mie. Là, il n'est pas si soigneux de sa vie comme elle le pense. Il est méchant et fin. 100 fois le jour, il la visite afin de voir son sein, qui d'aimer le convie. Vous qui avez de sa fièvre soin, parents, chassez ce médecin bien loin, ce médecin amoureux de Marie, qui fait semblant de l'avenir penser. Qu'il plût à Dieu, pour le récompenser, qu'il eut son mal, et qu'elle fût guérie. Vers à Ronsard. L'art de faire des vers, dût-on s'en indigner, doit être au plus haut prix que celui de régner. Tous deux également nous portons des couronnes, mais roi, je les reçois, poète, tu les donnes. Ton esprit enflammé d'une céleste ardeur éclate par soi-même, et moi par ma grandeur. Si, du côté des dieux, je cherche l'avantage, Ronsard est leur mignon, et je suis leur image. Ta lyre, qui ravit par de si doux accords, te soumet les esprits dont je n'ai que le corps. Elle t'en rend le maître et te sait introduire où le plus fier tyran n'a jamais eu d'empire. Elle amollit les cœurs et soumet la beauté. Je puis donner la mort, toi l'immortalité.